heddiw, hanes Llyn y Fan Fach, ac dim Llyn Fan Fach, Llyn y Fan Fach, Llyn, lake, aha, lake. Dyma Llyn y Fan Fach, dyma Llyn o Llyn y Fan Fach. Yeah. O, siamai, pwy ydi hwn? Hywel. Croeso, Hywel. Diolch yn fawr, ie. Yn lle mae Hywel yn byw? Wy'n byw ger y mynydd di. Aha, mynydd di. Ie, mae o'n byw ger mynydd di. Ie, Ar ffarm blaen sawddau, mynydd di. Fan ta. Un diwrnod, roedd Hywel yn eistedd wrth Llyn y Fan Fach yn bwyta. Brechdan. Yn sydyn. Dyma merch fel, merch Bert, yn codi allan o'r llyn. Roedd ganddi wallt hir melyn. Wel, siomai, meddai Hywel. Wyt ti moyn brechdan? Oes, plis, meddai'r ferch. Beth o'n i dy enw di? Meddai Hywel. Nel ydw i, meddai'r ferch. Gai drial dy fechdan di? Cei, siŵr, meddai Hywel. Iam, meddai Nel. Gan dy fod ti'n gwneud bara mor hyfryd, dwi am dy briodi di. Tas y bywyd mor hawdd â hynna te. Beth bynnag. Doedd pethau ddim mor syml. Ddim mor simples o gwbl. Roedd gan tad Nel y reolau. Rules and regulations. Os oedd Hywel yn taro Nel, ta'r gwaith, roedd Nel yn mynd yn ôl i'r llyn. Wan ta, dar i'r ddau briodi. A be gafon nhw yn anrheg priodas gan dad Nel? Wel, mi ddedais chi. Bichod. Defaid. Cŵn. A Ieir. Roedd pawb yn hapus. Ac mewn amser fe gafodd Nel a Hywel 3 o hogia. Wel, blynyddoedd wedyn, roedd pawb yn y ffordd i'r eglwys. Ac roedd pawb yn hwyr. A dyma Nel yn dweud, dwi just eisiau nôl fy nghot. A dyma Hywel yn dweud, brysia. A dyma fo'n taro Nel ar ei braich manig. Brysia. Wow! Meddai Nel. Wow! Ti wedi taro fi. Nawr stopa. Paid taro fi to. Iawn, meddai. Hywel, beth bynnag. Blwyddyn wedyn, roedd pawb yn mynd i briodas. Ac yn y briodas, roedd pawb yn hapus. Ond fe roedd Nel yn eistedd yno, yn crio. A dyma Hywel yn taro Nel efo'i benelyn. Ist, medda fe. Ist, Nel. A dyma Nel yn dweud, wow, stopa, nawr. Hywel, ti wedi taro fi 2 waith nawr. Stopa, paid a taro fi eto, neu wy'n mynd nôl i'r llyn. Beth bynnag, ychydig amser wedyn, roedd pawb yn mynd i Gynebrwn, i Angladd, i funeral,
Roedd pawb yn yr angladd yn drist. Ond roedd Nel yn chwerthin. A dyma Hywel yn taro Nel eto. Wow! Stopa! Ti di taro fi 2 gwaith nawr? A dyma Nel yn mynd yn ôl i'r llyn. A dyma hi'n galw'r buchod a'r defaid a'r cwn a'r iair dim eliffants yn ôl i'r dŵr efo hi. Roedd Hywel yn drist. Ac mewn dim amser, mi farwodd.